O mande a·gilsakko man·oba, janggitangko gimaatode, maiko man·piti bon·kaman silode. Oi mande, a·gilsakko man·oba, janggitangko gimaatode, maiko man·piti, ia katta bilongen ning·tua. Da·o ia kattako Mama Salen ga·subee ring·atenga, an·ching ia kattani ning·tuaniko dikdiksa niangna. Mandeni janggi tangmiting somoio mande basakoba an·tangni bilchi, an·tangni gamchi, an·tangni pawalchi janggi tangna gita am·a. Indiba ia pawalrangara a·gilsakna baigipama, a·gilsakna dongkamgipama, nang·ni janggiko jokatgipama, nang·na kakket ramako on·gipama? Ong·ja ripengrang. A·gilsakni nana dal·gipa ong·naba donga. A·gilsak nang·ko olakkigipa ong·naba donga. A·gilsak nang·o janggi tanggipa ong·naba donga. Indiba Isolni namnikao ong·jagenchim ong·ode, dikdiksano nang·ni janggiko Nokgipa Isol ra·angna gita man·a. Uni gimin mandeni bil aro gam iachi an·tangko rasongchai a·gilsakko chu·sokna gita man·ja. An·tangko onatgipa, an·tangko ka·sae gipinrangna on·gipa, duk chakaniko mesokgipa, an·tangko onatgipa ia manderangsa chu·sokgipa ong·na gita man·a. Iarangsa Isolni ka·saaniko man·a. Uni giminsa da·alo Mama Salen ia gitni ning·tuaniko ring·atenga. Maina a·gilsako janggi tango, basakoba manderangni janggi tangao, an·tangtangni gamchi, an·tangtangni bilchi, an·tangtangni jaktongchi, an·tangtang a·songko ba jatko ba saksa sakgipinni kosako dondape rikna gita am·a. Indiba iarangara chu·soksranggipa ong·ja, iarangara baditana kingking baigen, iarangara rong·teba ong·ja, iarangara a·briba ong·ja, a·brirangan cham·a, rong·terangan be·a. Indiba mandeni janggide mai mangmang. Uan an·ni a·dimoko ra·e daktarigimin mandeni be·en dikdiksani gisepona a·dimo ong·na man·gen, nang·ni bil aro gamrang, nang·ni rasongrang, angnaba iarang dongkamjawa. Nang·ni bon·kamgiparang sikdani ja·mano apsan dake nang·ko a·aon dapatgen. Indiba mandena kakket ong·anio ka·saanio Isolni namnikao janggi tanggipa iasa a·gilsakko man·ana bate salgiko man·gen. A·gilsakni raja ong·eba na·a dikdiksano nang·ni janggiko gimatode, nang·ni kakket gijanichi na·a sao man·e, na·a nang·ni janggiko gimatong ong·ode, ia mamingnaba cholijawa, dikdiksano na·ani a·dimo pil·gen. Ia ning·tuanio, oi mande, a·gilsak gimikko man·oba, janggitangko gimatode, maiko man·piti? Iani ning·tuanimo. Iani ning·tuani bilongen gamchata mandeni janggi tangao. Isolna chu·soksranggipa ong·nade, Isolni namnikao onatanisan saksa sakgipinko nama namgija gana gande bili saianichi ong·ja. Saksa sakgipinko social media-rango viral ka·grikanichi ong·ja. Iara maiko miksonga, an·ching saksa sakgipinko social media-o viral ka·grikaniara an·tangtangko namatani, nama ine mesoknasa, sakgipinni mikkango an·tangde dos dongja ine mesoknasan, an·tangtangko jawa gita ong·paja ine mesoknasan, an·tangtangko gipinni kosako gaora de·nasan, an·ching saksa sakgipinko social media-o sai intatgrika. Uni gimin Mama Salen haida ia gitrangko ring·achi an·tangni jonggipa Stephenko nama namja dake sai intatanirangna haida bia bilongen ning·tue gisiko plengnaba donga, gisiko duk ong·enaba donga, iarangko chanjaengnaba donga. Uni gimin anga ia gitni ning·tuanio haida biaba namgipa chanchiani sokbaha ine angade chanchia. Uni gimin anga ia Mama Salenni gitko bilongen ka·soke nikjokmo. Ripengrang, ia gite bang·jaha, indiba iako edit ka·gipa bilongen ga·sujok. Anga ia gitko ka·soke edit ka·gipa Maxfield Marakkoba anga bilongen gisokni taridapatanikoba anga bilongen bikoba mittelatna gita namnikamo. Ian ka·sokgipa mingsa gitko bia music-ko add ka·dapemingna biara tariaha. Hai, da·o bini gitko an·ching knanggnokmo. Nambegipa somaina anga salgini Jehovako mitelchengna kusi ong·bea. Ia angni gitalgipa TV channel-ko nisogipa sakantikoba angni gisik aro ka·tongchi salam. Pilakkon mitela.